NPP party-ni Meghalaya State gimikni district-ni President Dr. J.D. Sangma, an·chingni state-ni Joint Secretary, South Tura Block-ni President, angni ka·sabegipa jikgipa, amara ma·gipa, dingtang dingtang gadango donge, da·alo party-ko chalaenggipa, pilak party-ni leader-rang, manderangko man·na kragipa, songni nokma, aro dingtangmancha ia party meeting-o bakko ra·na sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang, aro angni pilak ka·sara ripengrang. Anga bang·e somaiko ra·jawa. Maina je kattarangko agana nangachim, ia pilakkon an·chingni nokma namen rongtale bia gittimni gitaba aro party-ni gitaba bia da·sio aganangaha. Aro uni ja·mano an·chingni working president-ba detail-o an·chingni Meghalaya state-ni dingtanganiko ba dingtang dingtang chingni development-ni kamrangni bidingo bia namen rongtale bia detail-rangko aganangaha. Angade chononin P.A. Sangma sagiko ja·rike bini dingtang dingtang kamrangchi, dingtang dingtang program-rangchi, dingtang dingtang state-rango campaign ka·ao bikode angade ja·rikronga. Chononin anga gisik ra·enga. Angni skanggipa lecture, angade lecture-ba on·na changja. Unode angade bilongen angade chonmitingchim, bilsi 12-san ong·pengachim. Uno angni bilsi 12 ong·mitingo Assamo, Assamni election-o anga angni first ba skanggipa speech-ko on·aha. Unoni da·alona kingking da·o bilsi 30 ong·jok. Unigimin angade party-ni aro public life-o, party-ko organize ka·anio, aro over politics-o chononin angade namen gisik nanga. Aro P.A. Sangma sagiko ja·rike bini skia gita, bini miksongani gita, bini dingtang dingtang principle-rangko skie ma·sie ra·aha. Unigimin da·alo anga na·simangna dake agana sikenga. Angni da·alo politics-o re·baani miksonganiara namen simple. P.A. Sangma sagini skia gita anga public-na, jatna, songna kakket ong·e kam ka·na anga da·alo politics-o re·baa. Angni man·a dipet ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo na·simangni ka·saachi, Nokgipa Isolni ka·saachi, patiachi anga Meghalaya State-ni Chief Minister ong·na cholko man·aha. Aro ia cholko ra·e angni ama dipet an·chingni South Tura constituency-san ong·ja, indiba Meghalayani dingtang dingtang bakrangna, Jaintia Hills ong·ja maina, Khasi Hills ong·ja maina, ba Garo Hills-ni dingtang dingtang bakrango development-ko ra·bana, dingtanganiko ra·bana, public-na dakchakna, angni ama dipet anga re·anggipa bilsi 5-ni gisepo kamrangko ka·jok. Aro ia kam ka·ani da·alo result-rangkoba an·ching nikna man·enga. Da·sio an·chingni working president Delhi-o donggipa Jain community-ni kattarangko bia na·simangna da·sio janapaha. Da·alo Jain community-san ong·ja. Indiba dingtang dingtang leader-rang, dingtang dingtang state-ni chief minister-rang, dingtang dingtang central-ni minister-rangba da·alo Meghalayani kamko nike namen kusi ong·eming pilakchin mitele aganenga. Mijao India-ni Central Minister, Mr. Gajendra Shekhawat, Jal Shakti Minister, ia Jal Jeevan Mission-ni program-ni bian minister ong·enga. Uno bia Shillong-ona re·bachim. Shillongchi re·bani salo bia songbatsegiparangko bia grongaha. Songbatsegiparang sing·jok bichi, Meghalayani performance-ra mairokom Jal Jeevan Mission-o? Namama namja Meghalayani kamrang? Uno bia aganchaka. Da·alo Meghalayani kam North East-san ong·ja. Indiba India gimikkon nambatsranggipa state-rangoni ge·sa da·alo Meghalaya state ong·enga. Aro press conference-o bia aganaha. Gipin state-rangba je dake da·alo Meghalaya policy-rangko tariengachim, je dake da·alo scheme-rangko implement ka·engachim, je dake da·alo bia bisong monitor ka·engachim program-rangko, gipin state-rangba Meghalayani model-ko ja·rikna nanga, ine bia jinmani mikkango songbatsegiparangna bia agananga. Unigimin da·alo dingtangengaha ripengrang. Re·anggipa somoirango chinga pangnan Delhi-o knarongachim. North East-ni state-ni aganon ba Meghalaya state-ni aganon an·chingkode namen chone ra·a Delhi-ode. Kam ka·jana, scheme-rangko implement ka·jana, develop ong·jana, ine an·chingkode mingsingachim skangode. Aro bang·bata manderangan Meghalaya state-de aro North East-de dingtangna man·jawa, ine bang·a manderangan chanchiachim. Indiba da·alo ia chanchianirang dingtangengjok, dingtangna a·bachengengjok. Maina da·alo Delhi aro Indiani dingtang dingtang bako donggipa manderang da·alo Meghalayani example-ko nie, ia dingtanganiko nike, Meghalayaba dingtangna a·bachengengjok, ine da·alo manderang bebe ra·na a·bachengenga. Ian an·chingna dal·batgipa achievement ong·a. Ian dal·batgipa achievement. Unigimin, anga bang·e aganjawa. Indiba da·alo ia apsan momentum-ko rakkina, mikkangchiba an·chingni ia Meghalaya state-ni development-ko dingtang level-ona sokatna na·simang cholko on·a ong·ode, na·simang dakchakode, mikkangchiba chinga apsan system-o kakket ong·e chinga South Tura aro Meghalaya state-na chinga kamrangko ka·gen ine ia somoini bako anga agana kusi ong·a. Da·alo South Tura constituency dingtangna a·bachengengjok. Tura an·chingni headquarter ong·a Garo Hills-ni. Indiba re·anggipa bilsi 45-ni gisepo je development-ko an·ching man·na krachim, Garo Hills-ni headquarter ong·ani kri Tura dakgipa development-ko man·jaha. Aro Turade main road ba nang·ni main ramako re·osan town-ni ua bimangko nikaiachim. Jensalo gittimrangchin apchokode songadaming apsanaiachim Turade. Maina locality ramarang, dingtang dingtang gittimni ramarangba pakka rama dongjachim. Unigimin namen an·chingni Tura town-ko galchipahachim. Indiba ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo an·ching bang·a dingtanganiko an·ching nikna man·enga. Mikrontangchin an·ching pilakkon dingtanganiko an·ching nikenga. Da·alo rama jal·ang ong·jamaina, dingtang dingtang an·chingni Tura town-ni beautification ong·jamaina, dal·dalgipa sports stadium-rang ong·jamaina, an·chingni street light-rang ong·jamaina, ia dakgipa kamrangko re·anggipa bilsirangon bilsi 45-ni gisepon iarangko matchotna nangachim. Indiba iarangko darangba simsakjaha, state government-ba somoio. Indiba ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo, an·ching da·alo ka·sinsin Turani dingtanganiko an·ching nikna a·bachengengaha. Unigimin mikkangchiba, hai an·ching ku·mongna. Ia pilakan public-ni ku·monganio pangchakgen. Ia pilakan public-ni bilko on·anio pangchakgen. Ia election-ora South Turani manderang chinga ia dingtanganiko ba ia development-ko chinga namnika. Aro mikkangchiba aro bang·bata development-ko South Tura constituency ba Tura town aro Meghalaya state mikkangchiba man·na nanga ine na·simang chanchia ong·ode, hai ripengrang, an·ching ia 27 tariko an·ching ku·mongna. Ku·monge vote kingsakoba an·ching gimatjana. Salsa mangmang an·ching chakchike, line-o kantasa ong·oba, kanta 2 ong·oba an·ching chadenge, an·ching vote-rangko on·na. Aro an·chingni Turako mikkangchiba develop ka·angkuna ine ia somoini bako anga ku·mongna sika. Da·alo chairman dingtang dingtang bia memorandum-rangko poraiatjok. Ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo chinga pilak development-rangko dakna man·aha ine chinga aganjaenga. Maina bilsi 5-ode gimikkode man·ja. Aro nokmani agana gita, aro chairman-ni agana gita, development-de process-sa. Maming saloba dontongjawa iade. Continuous process. An·ching ramarangko nanga, ramani ja·mano an·ching skul nokrangko nanggen, an·ching ja·mande light-rangko nanggen, ringani chiko nanggen, ia gimikko man·ani ja·manba an·ching stadium-ko nangtaigen, stadium-ni ja·mano an·ching haida swimming pool-rangko nangnaba donga. Unigimin demand-de demand iade mikkangchiba dongdapaigen aro nangdapaigen. Unigimin development-de process-sa. Continuous process. Mingsani ja·mano mingsa, mingsani ja·mano mingsa, an·chingde develop ong·na nangode, an·chingde US ba dal·dalgipa nation-rangko chanchiateming, an·ching compare ka·e niode, an·ching development bang·kuenga. Indiba ia re·anggipa bilsi 5-ni gisepo kra gita chinga dingtanganiko ra·bana chinga joton ka·aha. Aro kra gitan development-koba chinga man·baha. Indiba kamrang bang·kuenga. Da·sio bini agangipa ramarangko anga chanchiatengachim ong·bebea. Da ianoni direct an·ching Sunny Hills-chipak ramako tarina man·ode, namen an·chingna traffic congestion-rangba komigen. Indiba ia ramarangko tarinaba ino dolong dongako jatchio bano dal·a. Obe. Ua dolongni budget-ra crore 15-ni budget. Unigimin chingara da·ora state budget-o tangka paisarang maina bang·a ramarangko gimikchi chinga tariengamo, da·o Turana town-na anga example-ko on·gen na·simangna. Da·o Tura town-na anga minimum ramanan da·o 120 ba baitaba crore-ko chinga re·anggipa bilsi 5-ni gisepo sanction ka·jok. Unigimin kra gitan Tura town-na chinga ramarangkode on·aha. Chu·ongkujaenga, nangdapenga, indiba 120 crore-ba ramram ong·ja. To iani gisepo gipin area-rangnaba on·na nanga. Angade Turani MLA ong·oba, Meghalayaniba angade Chief Minister. Gimikko Tura rarana on·jokode, haida gipinrang haida complain ka·naba donga. Unigimin balance ka·na nangaia. Gipin area-rangnaba on·na nangaia. Williamnagarnaba crore 35 on·atjok. Indake anga Nongstoinnaba crore 35 on·atjok. Indake Jowainaba crore 30-ko on·atjok. Indake Shillong town-naba 100 crore-na baten on·jok. Unigimin chinga gimikchin aro ia an·chingni plain area-rango, South Garo Hills-o, mijao an·ching dal·en ua flood-ni somoio bang·a an·ching problem-rang ong·jok, bang·a ramarangko man·angaha, nosto ong·jok flood-ni somoio. Iarangko tarina anga 100 crore-ko anga South Garo Hills-na on·atjok mijao. Unigimin ia dakgipa dingtang dingtang area-rangnaba development-rangko kra gita chinga suale on·na nangani gimin, gimikko chingaba Turana angaba apsan somoion ba bilsi 5-ni gisepo angaba gimikkode man·jaha. Indiba kra gita on·jok, indiba mikkangchi, jekon da·alo chairman aganengachim. Mikkangchi da·alo next-o cholko man·taia ong·ode, aro man·gen ine anga ka·dongsoenga. Chinga ia ramako chinga dake on·gen. Maina anga uia, achi iano location ge·gniko aganengachim manderang. Ge·sara ua Dareng Bibraoni ua rama uchiba ge·anggipa nang·ni Dareng Grioni anggipa rama. Ua dolong donga uchiba. Unigimin ua location ge·sa donga aro ia location. Unigimin chingde location-kode survey ka·na nanggen ne. Badia sura, badia location-ko dakgen. Unigimin iarangko ja·mano ua ka·gen, indiba connection-ko chinga dake on·gen. Mane iara kaketko agana ong·ode iara Tura bypass gita ong·gnok. Tura bypass ong·gnok. Unigimin an·chingde bazar area-ko bang·bata manderangan jerangan Daluchi ba nang·ni Baghmararangchi, South Garo Hills-chi re·angna nanggenchim, bisong ia ramako jakkalna man·gen. Unigimin iade bilongen actually nanga, Tura town-naba. Na·simangni area-san ong·ja, na·simangni gittimsan ong·ja, indibade Tura town gimiknan, Garo Hills-ni manderangna iade bilongen namgen, aro iachi an·ching kra gita traffic congestion-rangkoba komiatna man·gen. Unigimin iarangko chinga name location-rangko name study ka·chengna, aro badia location-o chinga ua dolongko rikgen, uarangko engineer-rangsa ma·sibatgen. Indiba ia link-kode chinga tarie on·gen. Uni ja·mano tengkinako aganengachim, tengkinaba anga maidaken miss ong·aha uijaha. Indiba da·alo tengkinaba chinga water supply, Tura water supply-na chinga kra gitan chinga tangka paisarangko on·atjok. Skanggipa sanction-o crore 35-ko anga sanction ka·atachim. Aro uni ja·mano crore 20-ko anga additional-ko gital tengkirangko rikna anga sanction ka·atachim. Aro uachi kra gitan da·alo Mondol Tilla area-o, aro nang·ni maichim ia ITI, Upper Machakolgre area-o, aro dingtang dingtang biaprango ge 12 ba baitaba water tank-rangko gitalko chinga rike on·aha. Unigimin banoba haida miss ong·ahakon, uko jeba ong·bo anga iarangkoba anga niatgen, water tank-nade chinga kra gitan chinga crore gimikko man·gope Tura water supply-na crore 60-de batjok ia bilsi bongani gisepon. Unigimin mikkangchiba angni next term-o angade dingtangmancha water supply scheme-ni gimin angade kra gitan kam ka·na miksongenga Tura town-na. Unigimin an·chingni waste management baksa water supply-ko angade mikkangchi namen seriously ong·e angade kam ka·na miksongenga. Ia kam ka·anio na·simangna idea-kosan on·aenga. Indiba ia kam ka·anio tengkirangko aro pipe-rangko tekan baksa an·chingni source manchakoba an·chingna name tarina nangenga. Maina source-ba komiengjok. Tura town-ni population-de bilongen baridapenga. Indiba an·chingni source-ra komirikrikengjok. Maina an·chingni climate change-ni a·sel, burungrangko wani a·sel, an·chingni catchment area-rangko an·ching protect ka·na man·jani a·sel, an·chingni water supply-an Nokrekoni aro ia Durama range-oni man·bagipa an·chingni chirangan namen tipangengaha. Unigimin iarangko an·ching da·alo name simsakna nangenga. Unigimin mikkangchi angni miksongani donga. Anga man·a ong·ode ia kosako namgipa reservoir-ko tarina chanchienga. Unigimin dam-rangko rikeming, public baksa ku·monge, ua area-ni manderang baksa ku·monge, chinga je biapo subida ong·gen, chinga uno Shillongo Mawphlang area-o ka·gita, Mawphlang water supply-o bisongni dam ka·eming, uno chiko dake chimonge dona gita, chinga Turanaba indake mikkangchi dal·gipa reservoir, iaba 150 crore-ni project, bilongen dal·a. Unigimin iakoba chinga mikkangchi Tura town-ni water security-na chinga iako chanchienga. Unigimin dakgipa dingtang dingtang chingni Tura town-ni project-rang bang·a. Detail-o da·o iarangko paraknade man·jawa. Aro election-ni somoiode ia detail-rangkoba bang·ede aganrongja. Indiba water supply namen chingna important issue. Aro mikkangchi iarangko solve ka·na na·simangni gittimnaba anga tengkirangkoba anga rike on·aigen, iade problem ong·jawa. Mikkangchi iarangko first priority-ko anga on·gen. Ia skul nokni giminde maiba confusion ong·ahakon maina angni mijao last-o angni re·baani somoio, ino meeting ka·ani somoio, Government LP School ine angnade aganachim. Unasa angade Government LP School-ora chinga 2600 school-rangna chinga da·alo building-rangko ba repair-ko chinga sanction ka·atjok. 500 crore-niko. Unigimin da·alode iara Government LP School ong·ja. Da·sio angna ia chairman aganachim. Unigimin iade non-government samo. Deficit ma ad hoc? Deficit-o. Wait, so deficit ong·anigimin, iade chingni ua maichim infrastructure project scheme-o napjaha. Indiba iana dingtangmancha anga angni Chief Minister scheme-oniko on·na man·aigenchim, indiba anga next-o cholko man·taia ong·ode, 100% anga building-koba ia skul noknaba chinga on·atgen, maina school-rangkode chinga gimikchin on·enga. Angni Chief Minister scheme-onikoba on·enga. Government department, education department-ni through-ba chinga school-rangko rike on·enga. Unigimin education-de chingnade namen important ong·a. Maiba haida communication gap-o chinga iko galchangaha. Indiba anga na·simangna da·alo commitment-ko on·enga. Ia building-koba aro skul nokkoba chinga gital building-ko chinga rike on·gen. Unigimin ianaba jajrengnabe. Da·alo election-na mangmang aganengani chanchinabe. Na·simang sakantin uia chingade namen serious ong·e kam ka·gipa party-ba ong·a aro government-ba ong·a. Chinga maximum re·anggipa bilsi 5-ni gisepo maximum school-rangko, maximum college building-rangko chinga rike on·jok. Unigimin education-de chingna priority, unigimin chinga re·anggipa bilsi 5-ba chinga education-na chinga top priority-ko on·aha. Mikkangchiba ia bilsi 5-ni gisepoba cholko man·taia ong·ode chinga education-na chinga priority-ko on·gen aro na·simangni building-koba chinga kamrangko ka·atgen. Unigimin ripengrang, anga bang·e agandamjawaha, na·simang sakantian da·alo miksonganirangko na·simang ma·sia. Ia re·baenggipa da·alo election-koba na·simang sakantian uia, an·chingna namen gamchatane, ia election-de, namen gamchata. Maina na·simang jensalo vote ka·enga, na·simangde Tura town-ni ba South Turani development-nasan ka·jaengane. Na·simangni vote-de Meghalaya state gimiknan ong·gen. Maina na·simangni candidate-de Chief Minister-sa. Unigimin na·simang Chief Minister-na vote ka·ani somoio gipin constituency-ni manderangba South Turani manderangko nienga. South Turani manderangara Chief Minister-na vote ka·ama ka·jawa. Aro da·alo na·simangni vote ka·achi Babang MLA ong·taia ong·ode, aro Chief Minister-ni post-ko ra·taia ong·ode, an·chingni South Turasan ong·ja, indiba Garo Hills gimikan, Meghalaya State gimikan iani benefit-ko man·gen. Unigimin na·simang iako gisik ra·na nangenga. Na·simangni vote namen gamchata. Namen gamchata. Unigimin Tura town-ni dingtanganisan ong·ja, indiba an·chingni Meghalaya State gimikko dingtangatna da·alo na·simang vote-rangko on·enga. Unigimin anga na·simang sakantikon mol·molna sikenga, an·ching ku·mongna, ia re·baenggipa election-o amasan ong·ja, angade namgipa margin-ko angade man·na sikenga. Unigimin an·ching sakantian gisik nange, an·ching vote-rangko on·na nanga ine anga somoini bako na·simang sakantikon anga mol·mola. Anga gipin candidate-rangni gimin mamungkoba aganjawa. Gipin candidate, gipin party-rangko na·simang sakantian uia. Gimik candidate-ni background-koba na·simang uia. Maidakgipa miksonganio da·alo bisong re·baenga. Maidakgipa kamrangko re·anggipa somoirango ka·ahachim, ia pilakko na·simang uia. Unigimin candidate-ni background-ko, candidate-ni history-ko, candidate-ni kamrangko na·simang pilakkon check-bo. Check-eming sawa South Turani MLA ong·na kraa, aro sawa an·chingni state-o government-ko rikeming Chief Minister ong·e kam ka·na kraa, iako na·simangan gimikko chanchie vote-rangko on·pabo. Candidate-rangko na·simang sakantian uia, bimingrangko mingna nangjawa. Bisongni background-koba na·simang uia. Re·anggipa somoirango maidakgipa kamrangko ka·ahachim ikoba na·simang uia. Unigimin ia pilakko nie, ia pilakko gisik ra·e, namgipa miksonganio an·ching vote-rangko on·na ine anga ia somoini bako na·simang sakantikon ia meeting-ona re·baanina gisik ka·tong gimikchi anga na·simang sakantiko anga mitela, aro iarangko agane angni agananiko anga ianon dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik A·song, Meghalaya State aro NPP party tangbangchina. Pilakkon mitela.